Pa 19 December 2023, South Africa inasumira Israeli ku International Court of Justice. Iwo wakudandaula kuti Israeli ikugumula manyumba komanso kupha anthu osalakwa, pa Chingerezi timanena kuti genocide. Pofika 26 January 2024, court inapeza kuti zimenezi ndi zoona, ndipo anagamula Israeli kuti ichoke ku Gaza. Ngakhala court anapereka order imeneyi, Israeli sinachoke ku Gaza, akupitirizabe kumenya nkhondo. Pamene ndikunepa pano, International Court of Justice yasankha nzika ya ku Lebanon Nawaz Salam kukhala president wa majaji. Izi zikutanthauza kuti iyeyu ndi amene aziyendesa mlandu umenewu. Nawaz Salam amadziwika ndi mbiri yodana ndi dziko la Israeli. Mbuyomu timamuona m'mawayilesi akudzudzula mchitidwe wa Israeli umene amachita West Bank komanso Gaza. Ndiye panopa amusankha kukhala mtsogoleri wa majaji oyendesa mlandu wa ku Gaza. Netanyahu ayenera kusamala kwambiri chifukwa akhoza kuluza mlandu umenewu. Nawonso mayiko amene amagulitsa zida za nkhondo ku Israeli ayamba kusintha maganizo potengera ndi chigamulo cha koti chimene chinachitika pa 26 January. Taona mayiko ngati Japan, Spain ndi Belgium asiya kugulitsa zida za nkhondo ku Israeli, ponena kuti asilikali awo achoke ku Gaza. Mayiko amenewa akunena izi potsatira order imene anapereka koti pa 26 January imene amanena kuti Israeli pali umboni ndithu umene South Africa inapereka ku koti pa 19 December. Umboni umenewu ukunena kuti Israeli imaphulitsa mabomba nyumba za anthu osalakwa, kupha ana komanso azimayi. Ndiye akhoti apeza ndithu maumboni ndi akunena kuti Israeli ichoke ku Gaza, isapitirizenso kumenya nkhondo imeneyi. Koma Israeli akukakamira. Ndiye mayiko ena ngati Japan, Belgium komanso Spain asiya kugulitsa zida za nkhondo ku Israeli, ponena kuti asilikali awo achoke ku Gaza. Tinaona last week mayiko ena ngati Egypt, Qatar, Israeli komanso America anakumana ku France kuti akambirane za mtendere. Zokambirana zimenezi zikuvutirapo chifukwa chona kuti mbali ziwirizi sizikugwirizana. Gulu la Hamas likufuna nkhondo itheretu, asilikali a Israeli achoke ku Gaza, komanso akufuna boma la Israeli litulutse ku ndende akaidi 2000 kuphatikiza Marwani komanso Ahmad. Zimene akufuna Hamasi ndi zovuta kuti Israeli ivomere, chifukwa Marwani amene tikunenayi anagamulidwa life sentence. Ahmad anamugamula 30 years in jail, anapha nduna, Minister of Tourism. Ndiye zovuta kuti Israeli atulutse anthu awiri amenewa. Komabe Hamasi yanenesa kuti ngati Israeli ikufuna kuti itenge anthu awo ma hostage, akuyenda kutulutsa anthu awiri amenewa kuphatikizaso akaidi 2000 kuonjeza pamenepa achoke ku Gaza, nkhondo ithe. Mawayilesi ena aku Israeli alengeza masiku apitawo akunena kuti Benjamin Netanyahu savomera kuthetsa nkhondo imeneyi. Mbuyomu anaonjeza kuthana ndi Hamas, anthu anamukhulupirira. Pano asilikali ake ambiri akuphedwa ku Gaza, ndipo Hamas sanagonjetse. Iyeyu analonjezanso kupulumutsa Ayuda onse amene anagwidwa ngati ma hostage. Pamene unena pano 30 anaphedwa ndi mabomba a Israeli. Israeli imati ikapita ku Gaza imangophulitsa manyumba, osadziwa kuti nyumbamo muli ma hostage ena amene asungidwa ndi Hamas, ndi anaphedwa okwana 30. Komanso Ayuda ena 106 ali m'manja mwa Hamas. Ndikunena pano Netanyahu akangoyerekeza kuthetsa nkhondoyi asanagonjetse Yahya Sinwar, ndiye kuti politically akhala kuti waluza. Ayuda eni ake amuchotsa pa mpando mosavuta. Zili ngati ku Africa kuno mapresident amatha kulonjeza kuti ndizabweretsa ntchito, ndizathetsa njala ndi zina zambiri, koma at the end umapezeka kuti alephera ndi amakhala pampandipani.
kuna kuti anthu aja kuti andivoteranso kapena ayi. Apanso nkhondo imene pamene mayamba pa 7 October, Benjamin Netanyahu anauza anthu kuti athana ndi Hamas, koma kupezeka kuti atatumiza asilikali omwe kuja Hamas sanagonjese, komanso asilikali ambiri aphedwa. Kuonjeza pamenepo analonjeza kuti anthu onse amene agwidwa kuthawisidwa kutisidwa ndi Hamas akawombola akabwera kwa moyo, koma ena 30 aphedwa kale, 106 akusungidwabe ndi Hamas. Ndiye Hamas kunena kuti muchoke kunoko zimene zisanakwanitsidwe, ndi umboni okwanira kunena kuti Benjamin Netanyahu akangovomeza zimenezi ndiye kuti politically waluza. Mwachidule kuti iye akhalibe mtsogoleri alibe option iliyonse koma kupitiriza nkhondo. Palinso nkhani yachinsinsi imene yachitika ku Israeli pa 7 October. Hamas italowa m'midzi ndi kugwira Ayuda angapo, ena anabisidwa mchinyumba. Asilikali a Israeli atafika kuti ayambe kupulumutsa anthu, anaponya bomba kuphulitsa nyumbayo mpaka kupha Ayuda 12. Anthu amene anaona zimene zikuchitika anaulula kwa polisi kunena kuti si anthu onse amene anaphedwa ndi Hamas pa 7 October, koma ena ankachita kuphulitsidwa ndi asilikali a Israeli. Ngakhale kunoko ku Malawi tinamva kunena kuti Hamas ndi imene apha anthu ku Southern Israel, koma pali Ayuda ena amene amaona zimene zikuchitika kunena kuti yayi si anthu onse 1200 amene anaphedwa ndi Hamas. Asilikali a Israeli nawonso anatengapo gawo, anaphulitsa nyumba imene munali Ayuda 12 ndi kuwapha. Pamene ndikunena pano, boma Netanyahu lamanga mkulu wa asilikali amene amayang'anira unit imeneyo, Brigadier General Barak Hiram, akufunsa mafunso kunena kuti kodi akulu, ndi chifukwa chani mumaphulitsa nyumba musanafufuze? Ndi chifukwa chani munapha Ayuda 12 popanda dongosolo? Akampeza olakwa amuzenga mlandu. Saudi Arabia yabwera poyera ndi kutsutsa kuti iwo ngati dziko sangapange ubale ndi Israeli pokhapokha nkhondo ku Gaza ithe. Masiku apitawa Antony Blinken, nduna ya ku America amene ndi Secretary of State kunoko tikhozana kuti Minister of Foreign Affairs, anapita ku Saudi Arabia kukanyengera kuti apange ubale ndi Israeli. Koma aluyi amenewa akana kwa anthu agalu ponena kuti sizingatheke pokhapokha Ayuda asiye nkhondo ndi Mapalestina, komanso apereke malo amene analanda 1967. Saudi Arabia inapereka chitsanzo cha East Jerusalem, poyamba inali m'manja mwa Mapalestina, koma Israeli inalanda mwa force kuyambira 1967 mpaka lero. Panopa timamva kuti Jerusalem ndi mzinda umene uli ku Israeli, koma before 1967 East Jerusalem inali ku Palestina, West Jerusalem ku Israeli, koma Israeli inalanda. Panopa ndikunena pano Jerusalem yonse ili m'manja mwa Israeli. Saudi Arabia inamuuza Antony Blinken, Secretary of State ku America, kunena kuti ngati iweyo kufuna kuti ife tigwirizane ndi Israeli, choyamba wauza Israeli asiye kupha Palestina, chachiwiri wauze Maisraeli abweze malo amene analanda 1967 kuphatikizanso East Jerusalem. Nayenso president wa Iran, Raisi, wadzudzula America chifukwa chobweretsa chisokonezo pa dziko lapansi. Potengera ndi mawu ake, akuti asilikali a America akafika pamalo zinthu zimawonongeka komanso mtendere umasowa. Anapereka chitsanzo cha Iraq, Syria, Libya ndi Afghanistan. Akuti maiko onsewa kulibe mtenderero chifukwa cha America. Kuonjeza pamenepa, iye anavomereza kuti Iran ndi imene imathandiza gulu la Hamas ndi ndalama, training komanso zida za nkhondo. Mukamaona magulu ovuta kwambiri ku Gaza, Hamas, Al-Qassam Brigade, onse aja Iran yavomereza kuti ndife amene timawaphunzitsa, timapanga training, wapasa ndalama komanso timapasa zida za nkhondo ndi cholinga choti azimbana ndi Israeli. President ameneyo anatsimikiza kunena kuti sasiya kuthandiza Hamas pokhapokha atenge ufulu wawo. Tikapita ku Ukraine zinthu sizikuyenda. Chinkulirano chikupitirira pakati pa president ndi amejeno. Pa 4 February
Zelensky amayankhula pa wailesi ya Rai TV ya ku Italy. Mwazina iyeyo ananena kuti akulingalira zofuna kuchotsa ntchito mkulu wa asilikali. Ambiri atamva zimenezi anakwiya ndipo ayamba kutsutsana naye. Nkhani yofuna kuchotsa General Valery Zaluzhnyi inayambira pakanthawi. Panopa takhala tikuyinena ngati mphekesera, koma pa 4 February Zelensky waulula ndithu kuti iyeyo akulingalira zofuna kumchotsa mkulu ameneyo. Mu December Zelensky anamupempha Valery Zaluzhnyi kunena kuti apange resign, koma iyeyo anakana. Lero chifukwa cha kudererana kumene kulipo wangogeza zofuna kumuchotsa by force. Komabe mmene zikuoneka kuti akamuchotsa General ameneyi zinthu sizikhala bwino ku Ukraine, kukhala chipwirikiti.